Na mwanchwa umurigarire chiama tesa tokorwe gwodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira korwa ebinyoro bya miriri abomoria 1 amo nekenyoro kia Nyariacho abo babere no bokomo bogotatwara enyumba segeka igwanya tukabakonyora omwese magega yokwagachirwa enyumba amo no mwana siasa Walter Chanwa korwa se county ya Nyamira elioko imukia egetambukiro yuko nyana kabage gagukinia okomenya gosebirengo byokomenya kwabo egati yabo nigo bakonyekire gosekati abali banyate ko bakonyoro gokonyuko no mugaka Andrew Nyamwari korwa ase kenyoro kiamiriri oibo igo bwate oborema bwo gotatara nabo igo ogotakwana engana abamenyo chinzameje banyaka bakogokera na komotogia omwana siasa Walter Chanwa ase getambukire kyo ekia nase enkayo mogaka Andrew Nyamwari oyore no borema aboigo ore no muchando bugukwana ase kenyoro kiamiriri kegotoka ewodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira emyaka emenkebono omogaka Nyamwari nigo abeire gagwetera obugima obube kubwatikana no gutatwara obumenyo bwaye ase abeire gakomenya ase omwamate kurende nari neki akogokera bono maiga y'omwana siasa Walter Chanwa kurwase county eyeiga ya Nyamira kumwagakira enyumba eyo yairire amatuko aberoka koika kubekwa amabati na guchaka komwa rimorioka muri yakuri kwando Nyamwari gaigambugi fero betuti egwati ya Gachuba ngo yaso mugambi Chanwa asongo butatera migasi ya fako tekasa kiteko konyi kinureke aiga nigo twanyorete omusike Walter Chanwa niga gitaga konya oyo renge no borema oyo muntu Nyamwari uchandikira matuka amange tabwati nyumba akomenya niga gitega iga niga rugeta mabati akarukire gento enyumba nere yagachirwe ingo negente komwa aketo wote Walter Chanwa asibirenga ibiri obwate byaba Nyamira batakire ngango kwaboreke rukyo bugabana no toramo naye nando obwate ngore yokonya mbya mono mugambi asokonya abantu bai ekenyoro kende bomoria 1 egotoka moturumesi ewodi eyiga ya Gachuba asenka yomongina Mary Vincent oyore na bana batano korende eyamate eyiga yonsi bamenyire enyumba yobonyansi asenga kentambe bono eyo korengana na banyakenyoro abaiga ebatumanyirie buna eyabire gebutwa egento kyabaire barabwo kona kunganya na koenia ebintu kurwase enyumba eyiga engana bono basinyurwe kubisa omogokobo maiga yokwagachirwa enyumba no mwana siasa oyoiga Walter Chanwa oyo ore nobote asubuga bana bwa Nyamira elieta mali yankoro ko sitombirongo oyo lero mugaka na iga no abugona akina akirembu ya mwana na akoreirwa amaya nande sichikori chikoreki tira no nanda nyore abwate bo yani agenderere ibo igo mutindo na tebira asante sana kana gwetenga mwa identified abaminto kwagachirwe nyumba buneye na tebire ngambu ya mono egera konyara batwalire problem imbure yeko batwera kare gutunambu tuko bakonya kunganya banya gutinde na karo kenda se gutu igobono itwa togoteba ngambu ya asenge jiogocha na gutusira elinde ne arabekerwe ekerameke mburate mutwera and at the same time aende boyego na era atacha machanyi ensema yaye omuske Walter Chanwa nigo atebire getambukiro ekeiga yokubagakira abaiga chinyomba na sekeria akwinyora obutaka bakinerete igo bonekero obedi bantebeti na mwako yo Robert na ndo korokwe tarinde naki yabantebeti iga ekenyoreke bomoria na sanda korukumiriri na sanda korukunya Nyariacho abantu mbaroro batatu tutagite tokonye enyomba yakero na yero na inyore nyomba twamenyete kero turabake aba yarenge iga lakini chikona ya moje tiko korwe ekamochiko baround chikona ekere mbura yarenge gotwesenge njobo nyansi ngo irabore abo wika matuko gete bwasinya igo twarenge tukabeka chisagasaga chikanga gokora one gaike kare mbure gotwa tokobeke besen twatangira mache gere titobaise gotwero enyomba ya gwate chiro muibere bedroom ya Bible na bedroom ya ito na ere sitting room na ere kitchen enyombe yu akaro ya renge we ika inga kiende nabo kero turaire ya korusia ebintu geto korunse bigo toruma
chingaki echecho nigo abanyakenyoro na barabwo bare na yaiga maega yobokonyi oboiga twase omoske worita chanwa nikaminga nara bere in some 2-3 occasions nere umuntu gwatama ona maya ase project ko ya identify gano ene team ili yao ya identified tunashukuru sana. It's a very needy case karona arorega we are also learning again tunga kumbe bintu mbiro tobweneta parora tutaraiga para so tunashukuru sana na tunaomba uendelee na hiyo moyo otoranyore na atakesi na ndi ndugumurangeri Hingo ripotera Getembe kurase county ya Nyamira Mchefatgad Kisimba.